Sampai klub yang kasih inisiatif nawai yang kini tanai mas ni pai 24 tarik sini kini seperti lockdown ni pagi yang ocina am saya ni bisingo jara ration card kiri খুব needy untuk buat orang ni banyak ni orang kiri ke yang kini orang macam ni family no yang jara korip itu kiri yang naik yang kini orang macam sampai klub ni yang orang macam ni balai hambai ini 8 tarik April 2020 sini sangkoma bari edisi blend andaro hambai club au jatano saimano agibo haino sing pok kotor ka saya agibo monganang tai tabo monganang no boni bisingo belai sini sing saimano hayong satawo hayakabo prithibo belai sitraro corona virus abo belai sitrake o hasako pizagi tamani bagi sini boro rokno hayakabo hayong satawo already India government was saklai rekha hanai 24 tarik ni March ni simino lockdown khlai rekha oboni bagi sini বিশেষ খাই নাই sini hase hayakwa sini gram bisingo tongnai rok belai bibrant bazar khuzal sorelia bolwa phalimalia mokiteng thakiteng phalimalia bewasa banijor khlaimanlia aboni bagi bisirba khlainai belai kri bororok ni thaniwo sing bibrant khunukjaka oboni bagi sing hambai club one soka sing borok ni teinai sini kri amsai ni kri rok teinai tamo klaiman maya ja sini sukmani ja sini manmani hambai club ni ngai sing borok no protecta sini jara o area ni jara besirba klai sini kat kri jara alka ongkhoja borok ni bisingo sing jana 10 kg klainai tini tiatur family no sing bairong bakja khata ke abne sungni club to tini tiatur jona family no mairong zakha ngatai beseke koi kg ke zakhatai je nong ni club ni phani hoite darang rokom zakha na norok je joto members of collect lai na sing oboto obono joto sini club tabo prai 200-250 hai sini club ni sodasyo tamo o sodasyo rok ni bisingo joto jangja sukmani yak war khabarok laimani khaikaba yak kholok laimani borok ni bisingte hasinggo bo sini sekangse sekang kok sanai sini club ni secretary bos kata je sing kewe 1000 kewe 2000 kewe 500 abai ke sing yak barok laino ba grei rok ma hamsa laino ba amsai ni soto sing kahon ne ba keno sing broma abai ke lomo tos kita sini ke tai sing bises khai obon koinai sini government je rule mani sini dara sikla tongnai sini elaka tongnai gobang ma je sini rules namta jemon bazar pato asu dol ongkhalai mangla ba bazaro sing niyom discipline teinai ma pasanai hati habang ma jagao tai noko besir bakhe sino government je rule mani yak suinai bisi sing ma tongko nai abai ke sing no je dagi mani abon niyam sing palai toma khainai le palan ma khainai abon no an khainai an joto tabu no khaka ham te sibaya